Khulumkha jotono no. Hello guys, nongno lamsogo ani channel o. Ang tini phaijakha kwtal short film khaina bagwi. O short film mungkha to RIP Hindi. RIP Hindi to norok nukha na. Hwnkhe aboni part 2 to khaiyakho, part 2 hwnkhe chwng ulo khainai, tamoni hwnkhe part 2 tabuk khaiyakho. Oro Tusa bo tabuk bini exam choli tongo, hwnkhe chwng bono tabuk nahar maya. Hwnkhe amo bagwi chwng omo hai to RIP Hindi no sequel omo haino khainai. Hwnkhe haiphano part 2 ya, abo part 2 bo chwng ulo khainai, nongno khai phunuknai. Hwnkhe tamoni bagwi khe chwng bo exam bagwi, amo bagwi khaimani tongo. Hwnkhe chwng tini shooting to cholinai phaibaikha jotono, nogo kisa rest khai tongo, satung bo tungkha. Hwnkhe teisa kok nongno, RIP Hindi o norok ano comment khaikha hoko ni acting naithok kha, hoko acting best hinwi sama bagwi bono belai kheno hambai. Tamoni hwnkhe norok amtwi khe mang support rwi tongdi, tamoni hwnkhe norok support rwkhai se ang bo teibo mane twrwk twrwk teibo khai teibo phan mana bagwi nongno belai khe hambai. Tamoni bagwi norok ano amtwi khe comment khaima bagwi nongno belai belai kheno hambai ma rwo. Hwnkhe amo bagwi chwng tabuk shooting khai tongo, shooting khainai, amo bagwi norok choyasak nai tongdi ani channel o. Chwng do. Nare reaction nare me. Acting khai kika. Bo reel video khai bai acting khai tongo. Khulumkha jotono no. To sala. Iko tabuk nogo no shooting nai. Iko yango dara bai bachai borok camera bagwi tiyar wng tongo. Camera mane camera setting rok thik khai tongo camera ni bagwi. Yango to bachai. Iko nare selfie najak selai ya da simi ya. Bini oro tini tansuk makeup rok nahade, makeup rok najak. Saimaliya bo tomno sudo to bantai jamo, tomo jamo wngkha. Abo norok nugwi nai direct short film o nugwi nai. Nongno tamogwi saya khe secret mang toro ang. Secret bonte, phunuk lagi sa. Hindi ni ri. Wa, kobar jok so. Gurti no, no bohogo duri khar khe nega birima khale. Bir thani, bir thani. Gurti heke. Chwng tabuk phataro sori satung tongma marung suka. Nare senda. Nare senda. Buji channel ka jigo te te. Are silo ge nungba. Nare. Hello, hello guys. Nare sini camera chwng tabuk camera chwng ke sini agir 200 di mar tu amre satung tungjama bagwi sakolop sakolop sibi hip turu khakharwi tai juta bo kajak liya bo pis kutung answk kai yang khana de tungjakmani marangjak tongkha. Abo oro shoot wngnai, oro kisa shoot khaichanai. Igara re juda kwrwi se video tisa ba pailaikha. Tamo sok tini aswk mood off sabo. To, mood off ya pho. Tisa, tisa ri, tisa ri. Are bindi so kolokma ha sajak tongo. Paikha chwng phataro shoot khaimani logi logi no parikha haikha. Chwng tabuk nogo taisa shoot wngnai. Borok chwng shoot khai haimani borok nailai tonglaio. Chacha kha, chacha ya, mane nailai tong ta. Lightman. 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 Meke men hai tong, kole mele tong de. Ready, camera roll. Nang ba kaham khe maya. Am dei da. Kapan kisa kini saman ta am dei da. Na daily to makeup khaijak tongo. Khari kiyo ko betho betho. Thor se photo sa ar kapra phule sa. Gadara gudura ri bajek. Khari kiyo ko betho betho. Kartik. Nare makeup. Kartik. Wana tama hai tang ta tong de, mani mani surok khe ta de. Camera roll. Action. Norok sini shooting choli tongo, norok dotin nuknai. Ang khe to satung tungmani ba satung tungkha sai mani. Santung di ba sitra. Ani to shoot kwrwi, ang bagwi ang tabuk kisa rokoi tongo. Tamo bwskang bachai wng hosa mukti hai khe. Khubui nai. Aswk wngkha na abo aswk sulmani wngkha. Tabuk nwng kisa ready ki ai khali aswk bura sa hai. Primary. Makeup rwna bagwi salai tongo. Oh! Fan. Ang ulo sawa na bo saimaya hwnkhe siliyo. Saimaya hwnkhe. Saimaya hwnkhe bari sini. Ami makeup bo. Jeti miti shooting o tlang kha hwnkhe. Makeup khaina bagwi salai tongo. Mane makeup khaikhe bandi khe naithok, makeup artist rok bandi khe khai. Borok salai tonglai ta, sidar sidar khai. Oh, chwng naha bino light khogwi tongo. Tei ko shooting kwrwi ba kisa rest khai tongo rok koi. Ready, ready, ready. Ready, camera roll. Action. Abo namo sado. Eyebrow kaise banana? Chwng tabuk tiffin chabai kisa rest khai tongo, hwnkhe rest khe bai to shooting nai paiyokho, tei kisa tongkho, hwnkhe yango gana de mehendi tanja, bono habwi tanja nai tongo, samila bini mobile rok tongnai tongo, acting bo. Susmita, hwnkhe ayang di tong joto rest khlaijak, jang jang mobile nailai tonglaijak, hwnkhe tisnai rok khe beng thaka saisi maliya, jadok o. Naro bo tong khai tongo. WhatsApp da? Facebook. Facebook thung tongo. Hwnkhe ayang o li tong khai tom jom sai tong montro sai tong nari. O kwpal current thang pai kha. Rest ma khaliya current thang kha. Ang khe biyang o hwnmani nari yang phataro sa achuk lai bara romantic kok sai tong. Bo khe tak se nogo thana bagwi se tei sarik wngkha sajagwi thango. Lipstick pholnai tongo. Phaidi. Finally, chini shooting paikha, norok dotin nugwi manai, chini shooting paikha, chwng tini shooting khaiphikha mane, khaiphikha. Iko Susmita thana nai tongkha, nogo thangsinai bo, hwnkhe ani channel no tabuk poito subscribe khaiya hwnkhe to subscribe khairidi, hwnkhe like to, like simi, please like le rwdi, naithokjak khe kai, aswkno norok tini bagwi, bye bye, tata, see you.